Haino hai tini jora manwi kwthang kwplangsa Khristono belai belai khe hambai. Tini ang pura thangwi tongo haino hai Bosong chapter 9 ni bebak ang tini nokno pori khna rwnai, norok ang bai khnai tongdi paithak jora. Kok bokhorok swijak tongo, khajagwi tlangjak bainai borok kiphilmani. Israilni bebak borokni bosong mareui Israilni habugra bijabo swijak kha. Judani borokrokni sumsokni bagwi buini ha Babilono khaui tlangjak bai kha. Tabuk swkang sakni tongthokma ha-o tei kamiyungo kiphilnairok wng kha Israilni borok ochairok, Lebirok, noktharo samung tangnairok tei baksa Judani, Benjamin, Ephraim tei Manaseni borok Jerusalemo tong bai kha. Uthai Amihudni bwsla, Omrini bwsla, Imrini bwsla, Banini bwsla, Judani bwsla, Peres bosongni tei Siloni Esaia bwsla okra tei bini bwslarok, Jera bosongni Jeuel tei borokni sandairok bebagwi nukhung 690 ka-o. Benjamin bosongni Mesulamni bwsla Salu, bo Hodabiani bwsla, Hasewanni bwsla, Ibnia khe Jerohamni bwsla, Ela khe Ujani bwsla tei Mikrini busuk, Mesulam khe Sephatiani bwsla, bo khe Reuelni bwsla, bo Ibniani bwsla. Borokni bosongni sandairok bebagwi nukhung khung 215 ka-o, bebak borok nukhungni bokhorok mangno. Jerusalemo tong bainai ochairok. Jerusalemo tong bainai ochairok wng kha Jedaia, Jehoiarib, Jakin, Hilkiani bwsla Ajaria, Kaitorni nok kwtharo twiphang kotor. Bini chuchusong khe Mesulam, Sadok, Meraiot tei Ahitub. Jerohamni bwsla Adaia, bini chuchusong khe Pasur tei Malkija. Adielni bwsla Masai, bini chuchusong khe Jajera, Mesulam, Mesilemit tei Imer. Borokni sandairok kwrwi nukhungni chwngjak borok bebagwi khorok 1760 ka-o. Borok Kaitorni nogo samung tangna belai kwrwng gwja. Kokborok se tongo Jerusalemo tong bainai Lebirok. Jerusalemo tong bainai Lebirok wng kha Hasubni bwsla Semia, bini chuchusong khe Ajrikam, Hasabia, Merari, berem Bakbakar, Heres, Galal, Mikani bwsla Matania, bini chuchusong Jikhri, Asap. Semiani bwsla Obadia, bini chuchusong Galal, Jeduthun, Asani bwsla Berekia, Elkanani busuk, bo Netophatsani kamiyungo tongo. Jerusalemo tong bainai nokthar mwrwknairok. Duglam mwrwknairok wng kha Salum, Akub, Talmon, Ahiman, Salum khe bokhorok. Borok salka bwkhago habugrani nok duglamo tongo. Borok swkango Lebirokni bathamni duglam mwrwknairok. Koreni bwsla Salum, Ebiasapni busuk Kora tei bini bosongni sandairok borokni chuchusong Subraiyungni batham mwrwknani barja tongmani haino borokno Subraiyungni nokni duglam mwrwkna barja tongo. Eliasarni bwsla Phinehas agi-o borokno twithernai tei Subraiyung bo bai tongo. Meselemiani bwsla Sakaria Subraiyungni nok duglam mwrwknai wng kha. Borok bebagwi khorok 212 borok rinok duglam mwrwknaini bagwi chongjak bai kha. Borok tongmani kamirokno twiwi'-no bijabo swijak bai kha. Habugra Daud tei diyari Samuelno borokno abo hai barja gwnango achuk rw kha, hakhe borok tei borokni bosongrok kwrwngwi Subraiyungni nok duglam mwrwknai wng kha. Duglam mwrwknairok salka, salthang, salchibai tei salgrabai babaibrwi-o tong bai-o, kamirok tong bai-o, borokni sandai masarok hati barsa-o uaisa phaiwi mwrwknani samungo slai phai-o. Khorokbrwi duglam mwrwknai bokhorokrok wng kha Lebirok, borok nokthar khotolni tei aroni rang-rirokni barja mano. Borok nokthar gana'-no hopung tongo, tamni hwn ba mwrwknai taini phungo khe duglam phiyoknani bagwi barja berjak. Tei kubun Lebirok, tei baksa Lebirok khe khulum phuru samung nangmani manwirokni barja man bai kha, tamni hwn ba bisingo tubu phuru tei phataro tlang phuru lekhana nango. Borokni bisingo baksa khe buphangni manwirok tei kwthar manwirok, nok bisingo angur bwtwi, thok, satrai motom, mosolarokni barja tong bai-o. Mosolarokno sabulnani bagwi ochairokni thani barja Matithia hwnwi khoroksa Lebi okra bosongni Salumni bwsla okra khe aon hangkangni barja chongjak kha. Kohatsarokni baksa borok khe aon kwthar Sabat brum tiyar khlainani bagwi barja chongjak kha. Baksa Lebi nukhungni borok noktharo tongmung tangmani bagwi chongjak. Borok nokthar tei kubun nogo kubun samungrok ma tang ya khe tong bai-o, tamni hwn ba borok hor sal borokni samung ma tango. Aborok wng kha Lebi nukhungni bosong bwtang twi khe bokhorokrok. Jerusalemo tongnairokni bisingo borokno bokhorok. Habugra Solni chuchusongrok bai bosongrok. Jeiel Gibeon kamiyungo twngsa aro tong kha. Bini bihikni mung wng kha Maka. Bini bwsla okra wng kha Abdon. Bini ulo khe Jur, Kis, Bal, Ner, Nadab, Gedor, Ahio, Sakaria tei Miklot. Miklot khe Simini bupha. Borokni sandairok gana-o Jerusalemo tong lai-o. Ner khe Kisni bupha, Kis khe Solni bupha. Solni bwsla khoroktham tongo: Jonathan, Malkisua, Abinadab tei Esbal. Jonathanni bwsa khe Merib-bal, Merib-bal khe Mikanni bupha. Mikan bwsarok khe Pithon, Melek, Taria tei Ahas. Ahas khe Jarani bupha. Jarani bwsarok khe Elimed, Asmabet tei Simri. Simri khe Mosani bupha, Mosa khe Biniani bupha, Binia khe Rehaiani bupha, Rehaia khe Eliasani bupha, Eliasa khe Ajelni bupha. Ajelni bwsa khorokdok tongo: Ajrikam, Bokeru, Ismail, Siaria, Obadia tei Hanan. Omorok wng kha Ajelni bwsarok. Elembak Kwthar pori bisingtwi Jisu jotono hamari khaithung. Amen.